Dwi'n galw'r ffordd yma yn lôn dump achos dyma'r ffordd at y dump yn hen chwarel Cilgwyn yr ystalwm. Ond flynyddoedd yn ôl, tramffor oedd hon i gludo llechi o chwarel Cilgwyn i Gaernarfon a'r Foryd. Be dwi am wneud yn y fideo yma ydy mynd i weld be sydd ar ôl o'r hen aelwydydd yn yr ardal yma. Ardal Cilgwyn. A dyma'r un cynta, tŷ o'r enw Belmount, ac ar y map 1888 mae Belmount tua 3 lled cau i ffwr o doman chwarel Cilgwyn, ond erbyn 1901 mae'r doman ar dair ochr i Belmount oedd yn fan'na, fel gwelwn ni heddiw. Dwi am mynd i lawr i weld os oes yna unrhyw beth ar ôl o'r hen dŷ. Pwmp troed. Fan hyn oedd Belmount. Dwi am mynd i lawr os gallai. Dwi wedi dod i lawr fyna. Mae yna wal yn fan hyn i atal y doman rhag claddu'r tŷ. Tebot enamel. Be di hwnna?
Mae yna rhywfaint o'r waliau dal yn ei lle. Sylwch bod cerrig y wal yma yn rhai mawr, a hyd yn hyn does na ddim llechi yn rhan o'r strwythur. Ryw liw coch yn fan'na. Wn i ddim os ydi o'n baent. Mae rhai pethau fel y pot yna'n fwy modern. Wedi dod yma yn weddol ddiweddar, baswn i'n meddwl. Dwi wedi hel ychydig o hen bethau at ei gilydd. O, mae yna rhywfaint o lechi'n rhan o'r wal yna. Dyma du mewn i Belmount a'r lle tân yn fan hyn.
Eto welai ddim llechi yn rhan o walia'r tŷ ei hun. Fedra i ddim danos mwy o Belmount oherwydd yr holl goed a drain sy'n tyfu yma.